Наци гвардийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ. Служба ӗҫченӗсем пысӑк ларӑва пӗрремӗш хут пуҫтарӑнчӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Наци гвардийӗн ҫарӗсен службине йӗркелессин пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленнӗ. Чӑваш Енри уйрӑмне Шалти ӗҫсен министерствин икӗ подразделенийӗ, СОБР тата ОМОН отрядсем кӗреҫҫӗ. Вӗсен тивӗҫӗ – общество хӑрушсӑрлӑхне сыхласси, терроризмпа тата экстремизмпа кӗрешесси, хӗҫ-пӑшал ҫаврӑнӑшӗпе ҫыхӑннӑ саккунсене пурнӑҫланине тӗрӗслесе тӑрасси, уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ объектсене сыхласси тата ытти те. Кунта 900 яхӑн ҫын вӑй хурать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре преступленисене вӑхӑтра уҫса панине каларӗ. Айӑплӑ ҫынсене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Урамра тунӑ преступленисен шучӗ 26% чакнӑ. Ку лайӑх кӑтарту, палӑртрӗ Михаил Игнатьев.